rumah tangga. Songon Kristus uluni huriyai dibaheni dan dengan moloso jolo masih sukunan laho mampuan haputusan di rumah tangga. Ganda situtu bayananmu, patnyahan panenmu, saliling gabe-gabean lo, petni tanamonmu, lau manubuhon anakonmu, sinudokmu, nama ihutamu, jala ibana mangaraja iho. Jala didok dewatama ubung nantu siadam, ala ditangyoko soara di colmang, gabe di pangako sian hau na bupatikon imando, unang pangan siani, hona tuhku natamon alaho, porsukma ahapomu mamanhon gogo nasalele di molu. Haji jalaburan duhu ala di dosai, gabi holando pasoran di jorma, doh debata, jala hamatian seliling-lilingna jabarna, sobang hata di debata nama do, ay upat demol di dosa do hamatian. Atong kuha nama ujung mijol mana berdosai, hamatian sabing nama ujungna datumi. Para siroha jala perdengan bahasa do deba. Gabi dipitori do jol mana berdosai markite alawani anakna Tuhan Yesus Kristus asa marua akan aporsea di iba. Amin. Tabigema vokal grup Asmi Lionik 122.
Parende Wahita sian buku MD nomor 580 sada ayat sada. Ai serta dudu bolong dohot asi di rohanai. Dilehon do petiki parasian mau pembangun roha. Iman tiki arpe. Atau tabi ima baga-baga haruawi sendosa diturgi papaton. Angpet pagdiolo. Manunggul hong to hatta karoro mintuan Yesus di batasan akta baga-baga di debatang di padang narubi. Haroro nai mondo gudol na mulak siang dalam hado saun na asa dapotan mangulur ibana. Somon sitong na mangulu au ina Jehovah. Tung solomodo rohaku ida hamatian iperjahat. Tung lomoan do rohaku ida hamulak na tumadikon dalam naya asa mangulu ibana. Alpet paduahon manunggul waktu rohatta haroro ni Yesus imanebata nagabe jolma marhite-hite siada perempuan na soga buruan na tubuh di huta Betlehem Efrata. Alai anggoho ale Efrata manek mentudoho nian anggo tumpola diujuron ni tuak kahuta nama ribu-ribu di Juda. Habe sian hodo haroroan di nagabe panggonggome di Israel. Jala aka haroroan na sian na inan. Sian aka narobi saleleng ni dedengna. Ay saluhut aka bangso magdalani makikihite guarni di batang tabit. Alay ang romita magdalan makikihite guarni Jehovah di batang. Dodi saleleng ni dedengna. Bangso na madalan di bagasan halomoan marlida sada penodang na bolong isang dosada penodang di akana maningani tanau di goman di kematian. Apel patulugo manunggul hot turohata aroro ni Tuhan Yesus tubuh turohani tulmai Ay nape naupot jadi support video angko tubuh jalan marigana tu hata dari Tuhan jalan raja nama Tuhan Haro. Ay sumalondo holong ni rohani di bata di bidang portilio ola dosa dalanan nasasare di lehon asa unang nako gandum na porsea di ibana asa hanguluan na sirene
Rama sada panondang Raja Hamuliaon Ibana manurus jolma sian hadosaon Ruhut pangaleon pakirimon Pos marohan tanisi Somon hatani pesalmen 56 ayat 1 sada namandok Mangasahon debata Pujiotku dohatai Mangasahon Jehovah Pujiotku dohatai. Ainunga tubuh di kita sada poso-poso, ilehon kita sada anak, kapet wabarana do somot harajaon, jala baheranna do buana si parkahi haulanganna, si urubalang di debata ama, salele nilelena, raja hadamen. Roli mana selamat di hari bumi, kondisi mata selamat perdosa dan tulisi. Alai na holong roh adon, sima don, pinui sima hau, mangira mau Tuhan. Amin. Saudari, tabing vokal group siang lingkungan tabian kami.
sada ayat 2 sampai ayat 3. Nunga saud baga-bagai tarima kuharoro di sipalua ima Jesus Kristus. Nunga roh imana tu portibio lau palua sangu jolma sia dosa. Kabegema bartali hatu kupuni sipaluai ima likufi palimau. Ini Roma unsui parenta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jorma di gonggonganna. Pamilahan na parjolo mayo. Cu di gorkomi si Kerenius Tano Syria. Jadi borat masa sude asa disurati. Ganuk tubuonani pinasana. Borat manang si Joseph. Nasian Galilea. Sian Nazaret. Nakok tubuat Judea. Tuhutani si Daud. Namar boat Bethlehem. Alasian peparan jala margani si Daud Gana. Kasuratan dirina lakdo si Maria orwanai. Naung gabe-gabean. Jadi di wagasan panggagatan ala swadok ingaran na asin di parnyangan nasida. Jadi adongma marborni di ladang nabisi di sini akta mahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapotong sada suru-suruan manasida jala marsinonda masangat sangat pintuhani bumalian nasida. Dabe mandiar si tutuma. Alai dok suruhan lima dua nasida unang mabiar kami. Ay balita alas nirohan gudang do hubungan tuangna. Parsaudian di sandok maksoi ay tahun tubuh do dihang sabuninon diutan di sidau paluai ima Kristus tuani on mak katinandang diamu. Poso-poso do di patu tuan muna na pinosor dari pangaran. Jalan tortuma adong dongan disuru-suruani. Torok akta pananan parbanuan gizya dipuji nasida do debata mandok. Asam abang mah di debata di ginjang dan memang di tamaon dia ngajulma halomwani. Nalahui angka wani sian nasida dopa kijang masih padoha ma angka parmahani beta mahingga tu Bethlehem tahida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan kita jadi hatop ma nasida lao tu si gabi paksa si Maria do si Joseph dohon poso-posoi Apea di Panggagakan. Asa dumi ida di balik tahun nasida ma buah-buah. Nam ni hatahun tu nasida tarikon tu dak jadi sulena begesa lawan bedo sialana ni hatahun
Hilton adat dan begitu pagi. Dakon si Johannes do ibana aini nama ondo ibana nam putih na doa siang putih molo do ibana ado asa au ai parjolo gian do ibana Dan dung hadong namar nida dewata anak nasasadai ania puan di amai gala do mamarita hosa Yesus Kristus ibadah dohakan debata naruh kita manurut kita bersada-sada talah somah nauronai song atas surat di Lukas 2 ayat 29-30 paluang mumanuai ale raja naposomon di bagasan dame somon di domi aidunga di ida mataku haluaon nasiak koi. Amin. Terus, mewakili Ruasina, Opung Viola, mewakili remaja Naposo, Seli Mapau, mewakili anak sekolah minggu, Nuriani Pasaribu. Jom main tasbih. Mari dipahami yang buku Ende nomor 54 ayat 1 dan 1 ayat 2. Jesus.
Saudara KBB koordinasi.
Tapuji matuhata, marende mahita siang buku ende nomor 48 ayat 4 ayat 7. Rom orang ayat 1 ayat 2. Asal dia kalau berkata, dagatan sama madrasah. Asal timbul sini roha jauh banyak. Bila akan mati di saya. Tutaran kita dapat mengulu di bagasan ini. Nanghawapoy mahamu aliak kadungan magkite-ite asiniruhan di debata. Pasahatamu dari munang baik pilihan na mabudu na badia na hinalomongon di debata imang hadawlaton na maroha. Jala unang gabe saromban hamu dohon polki. Badia mahita marparani songon napatak alian. Unang masa puluh permanganan dohot peminuman. Unang mahalan dohot margarus. Unang berbeda dohot manihu. Ay arga do hamu ditolus. Ibahening pasangan hamu madebata. Marite-ite daging muna. Dohot marite-ite togi muna. Ay debata dona punay. Ope Hamahamu semua anak na hinahulungan. Jala barang yang hauma kahulungani semua Kristusi nama kahulungi hamu jala Jala solukon hamuma jolma na imbaru. Nati nopa sumantu debata. Di bagasan hati goran. Dohot apolinari nama hasito. Jala 24 ayat 10. Anunga dagada jala kahaposiay kolong ni Roma ni dibata di kita. Dibata do hakolongan jala halak na miya di bagasan hakolongon. Ido na miya di bagasan dibata. Jala dibata di bagasan ibana. Dosan jala sandok tau jalordo atau nungaro Kristus tunggu video. Madohona kapan dos sanaka naik do au berjolo alai ala diodo ubaina dia siap patulu koron di Kristus Yesus sandok labas di rohana mati ruan dia kanai porsia dia Tuhan mau saling Hebel 10 ayat 25. Ope unang ma bolongon hamu di asni rohamuna Hebel gado ubang.
Tuhan. Amin. Sonarita diterima, vokal krusial lingkungan Arias. Puji Tuhan, Mari Demanitas yang buku MB nomor 57 ayat 3.
hatuahon nahot udi saleleng-lelengna. Tagbegema membantu cami-cami Tuhan Yesus, marite liturgi paputuan. Martua mana postorbi, ay inasida do harajaon banua jani. Mertua mana masaroha ay siapulo donasida. Mertua mana lampok roha ay tiano nasida do tanamon. Martua mana masak roha Aisyah pulon do nasida. Martua nama uas nale mida hati goran. Aisi pabosuran do nasida. Martua mana asi roha Aisyah siang do nasida. Malambok roha Aitianon nasida do tanoon. Martua ma baroha naias, ai doa nasida do debata, martua ma sibain dame, ai goarondo nasida anak debata. Martua na pina buru-buru ni halak. Arani hati goran. Ai nasida do akau banwal jani. Martua mahamu molo diisai halak kamu, manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu, ragam mihata narwa. Banwagit jangi, ai somonido di paburu-buru akka panurirang majugolo siang hamon. Martua ma bawa nang kabiari Jehova, nalomoro hasitutu di akka patikna. Martua ma Martua mahalak akan daulat marpangalaho akan marpangalahon patik ni jauh. Martua mahalak akana mangaradoti, aka panindanyonai, akana mangalului ibana siana saroha. Martua manganuk na makabiari Jehova, nakaparani di akka dadan lain. Psalmen 146 ayat 5. Martua ma manang ise nama membahan debata di si Jakob pangurupina. Marpakirimo ni bana di Jehovah di bata. Martua mahalak nakosom, martua mahalak panhaladomon, akan natotong jong-jong di hadapanmu, pabege Martua mazol manganya dari bata dibayangi